Ырӑ кун пултӑр, хисеплӗ телекуравҫӑсем! Студире Любовь Антонова. Сентябрь уйӑхӗнче Канаш районӗнчи шалти ӗҫсен пайне пурӗ 526 заявленипе сообщени пулнӑ. Вӗсенчен вунпиллӗкӗшӗпе уголовнӑй ӗҫ пуҫарнӑ. Ҫав шутра вӑрланипе, хӗнесе пӗтернипе, автомашинӑпа ӳсӗр ҫӳренӗшӗн тата наркотиксемпе ҫыхӑннӑ преступленисем пур. Ҫавӑн пекех ҫул ҫитмен ҫамрӑксем йӗркене пӑснӑ тӗслӗхсем те пур. Районти пӗр ялта 7-10 ҫулхи тӑватӑ ҫамрӑк пушӑ пӳрте кӗрсе кайнӑ. Паллах, унтан вӗсем нимӗн те вӑрласа тухман пулин те йӗркене пӑсса хӑварнӑ. Паллах, вӗсем хӑйсен пушӑ вӑхӑчӗпе усӑллӑ усӑ курма вӗренеймен-ха. Ҫавӑн пекех пирӗн республикӑра та, Канаш районӗнче те Подросток, алкоголь, табак ятпа профилактика мероприятийӗсем пыраҫҫӗ. Кунта полици сотрудникӗсем район администрацийӗнче ӗҫлекенсемпе пӗрле тӗрлӗ рейдсем ирттереҫҫӗ. Пирус тата эрех-сӑра сиенӗ ҫинчен ачасене ӑнлантарса пама тӑрӑшаҫҫӗ. Паянхи куна илсен, пирус туртнӑшӑн 18 ҫул тутарман ҫамрӑксене 624 статьяпа айӑплаҫҫӗ, штрафӗсем 500 тенкӗрен малалла. Унсӑр пуҫне вара вӗсемпе Пӗрле пирус туртакан аслисене 623 статьяпа айӑплаҫҫӗ, штрафӗ пӗр пинтен пуҫласа 3 пин тенкӗ таран. Ҫавӑн пекех, паллах, пирусне туртма юрамасть пулсан ачасене ҫав сигаретсене сутма та юрамасть. Ҫул ҫитмен ҫамрӑксене сигарет сутнӑшӑн административлӑ кодексӑн 1453 статйипе айӑплаҫҫӗ. Кунта вара штрафӗсем 2 пинтен пуҫласа 150 пин таран. Ҫавӑн пекех, паллах, 18 ҫул тутарман ҫамрӑксене пирӗн эрех-сӑра та сутма юрамасть. Эрех-сӑра сутнӑшӑн вара 18 ҫул тутарман ҫамрӑксене штрафӗ 30 пинтен 500 пин тенкӗ таран. Паянхи куна илсен пирӗн ҫавӑн пекех сентябрӗн 22-мӗшӗнчен пуҫласа октябрӗн 22-мӗшӗччен Канаш районӗнче тата республикӑра ӗнтӗ Полици тата ачасем акци пырать. Ҫак акци вӑхӑтӗнче тӗп тӗллевӗ 18 ҫул тутарман ҫамрӑксене закона пӑхӑнса пурӑнма вӗрентесси, йӗркене ан пӑсчӑр тесе тӑрӑшасси. Паянхи куна илсен полици сотрудникӗсем Шипылка, Ҫеҫпӗл, Ухман шкулӗсене ҫитсе курчӗҫ. Акци, паллах, малалла пырать. Ҫавӑн пекех ҫак тӗллевпе 18 ҫул тутарман ҫамрӑксемпе ӗҫлекен Канаш районӗнчи комисси членӗсем, тӑлӑх тӑрса юлнӑ ачасемпе ӗҫлекен специалистсем пӗрле полици сотрудникӗсемпе рейдсене тухаҫҫӗ. Ҫак рейдсем вӑхӑтӗнче вӗсем полици уйрӑмӗнче учетра тӑракан ачасене, ашшӗ-амӑшӗсене тӗрӗслеҫҫӗ. Ҫавӑн пекех шкулсенче тӗлпулусем ирттереҫҫӗ. Сентябрӗн 21-мӗшӗнче Канаш район администрацийӗнче ҫул ҫитмен ҫамрӑксемпе ӗҫлекен комиссин черетлӗ ларӑвӗ иртрӗ. Ҫакӑнта 18 ҫул тутарман ҫамрӑксемпе пӗрле вӗсен ашшӗ-амӑшӗсене те пӑхса тухрӑмӑр. Комиссинче ҫичӗ ашшӗ-амӑшне асӑрхаттарса хӑварчӗҫ. Пӗрне вара штраф панӑ. Унсӑр пуҫне ҫамрӑка комиссинче пӑхса тухса учета илсе хӑварнӑ. Ачасене, ашшӗ-амӑшӗсене йӗркене пӑхӑнса, пӑхӑнса пурӑнма чӗнсе хӑварас килет. Паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ, тепре тӗл пуличчен эфирта.